מ'האלט דא שיתסר און שיבסר, 16 טאג, 17 טאג, און ביי חסידים האט מען געהאלטן ממש א בחינה פון יום טוב, און די reason אויף דעם איז פארוואס מען פירט זיך אביסל מיט יום טוב איז ווייל ס'דא א הוה אמינא אין די גמרא אז קען זיין מ'קען ליינען די מגילה אין דיע טעג, די גמרא זאגט ואימא שיתסר קען זיין 16 ואימא שיבסר קען זיין 17, און ממילא since די גמרא האט א הוה אמינא מאכט מען שוין א יום טוב, אבער למעשה בלייבט די גמרא אז מ'קען נישט דעמאלס ליינען, ווייל די מגילה שטייט ולא יעבור, נאך פורים קען מען נישט ליינען די מגילה. so אויב אזוי איז שווער, אויב ס'איז נאר א הוה אמינא, פארוואס מאכט מען אזא גאנצע עסק דערפון, why are we getting so excited וועגן די שיתסר און שיבסר? איז דא א תירוץ אז די גאנצע נס פון פורים בעצם האט זיך אנגעהויבן מיט א הוה אמינא. ס'הייסט, המן איז אריינגעקומען צו אחשורוש, ער האט נישט מצליח זיין צו שלאפן, he was having visual nightmares, ער האט נישט געקענט איינשלאפן. פרעגט אים אחשורוש, וואס קען מען טון למי שהמלך חפץ ביקרו, וואס קען מען טון? שטייט אין פסוק ויאמר המן בלבו, וועם מיינט דען דער קעניג? זיכער מיינט ער מיר, ס'קען נישט זיין ער מיינט א צווייטער. האט ער געזאגט די גאנצע עצה פון ככה יעשה לאיש, ווייל ער האט אלץ געמיינט בטעות אז מען מיינט אים, און דורך דעם איז ארויסגעקומען די גאנצע כבוד פאר מרדכי, און דאס איז געווען די התחלת הנס. היות די גאנצע נס פון פורים איז געקומען דורך א הוה אמינא, ווייל המן האט געמיינט אז מען מיינט אים, ממילא גייט מען נעמען צו symbolize that, צו מאכן א עסק פון א הוה אמינא, ואימא שיתסר ואימא שיבסר, מען זאל עס אויך האלטן פאר א יום טוב, on that note, have a wonderful day and thank you for listening.